أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял бусурбаби, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир лагъзадерил хӀалбихьула батӀи-батӀияб къагӀидаялъ. Инсан цо хӀалатда кидаго вукӀунаро. Нилъ Дагъистаналъул тарихалде раккараб заманалъ нилъеда бихьула, батула батӀи-батӀиял рагъал. Цояв Аллагьасул диналъе гӀоло, цинги цояв ватӀаналъе гӀоло. Гьединго нилъеда Дагъистаналъул тарихалде раккараб заманалъ батула чанги ракъиги къечги, бихьана нилъер умумузда. Тарихалда батула, букӀана заман дин биччараб, букӀана заман дин гьукъараб. Нахъеги Аллагьас дин биччана, дин биччайгун цадахъ Аллагьас батӀи-батӀиял диналъул рикьалабиги риччан, нилъер Дагъистаналъул халкъалъул хӀал бихьана. Гьедин цо хӀалада букӀунаро киданиги. БукӀунаро инсан, букӀунаро гьединго кинабиги халкъ. Жакъад нилъер заманалъ Дагъистаналъул халкъалъул Аллагьас хӀал бихьулеб буго, нилъер умумузда киданиги бихьичӀеб, рагӀичӀеб хӀалбихьиялъ. Гьаб коронавирусалъул унтиялдаса хадуб, гьеб унти бачӀун хадуб, гьеб унти бачӀинегӀан нилъер Россиялъул къватӀибе унеб букӀараб халкъ, туристал, гьеб унтияса хадуб къватӀире ине санагӀалъи ккечӀолъиялъ байбихьана хьвадизе гӀемерисел Дагъистаналде. Киданиги букӀинчӀеб гӀанасеб къадар. Ва хасго жакъад эхеве-эхеде шагьаралде хьвадулев чиясда бихьулеб батила, нухда кваналеб бакӀазда букӀа, рахӀат гьабулеб бакӀазда букӀа, заправкабазда букӀа, Дагъистаналъул чиясдасан цӀикӀкӀун вихьула турист. Ва чанги-чанги чияс абуна, абулебги буго, гьадин гьаб халат бахъанани, гьелъ Дагъистан лъикӀаб бакӀалде бачине гьечӀин абун. Щайгурелъул гьел туристаз цадахъ бачӀунеб, нилъер диналда данде кколареб, нилъер Дагъистаналъул къагӀидабазда данде кколареб культураги, ретӀа-къайги, рукӀа-рахъинги, гьелдасан хӀинкъулел руго цо-цоял. Цо-цояз абулеб буго, гьел гьанир рачӀиналъ нилъее щибниги хӀинкъизе бакӀ гьечӀин, нилъ къвакӀунги чӀанани, нилъеца нилъерго динги цӀунанани абун. БитӀараб буго, диналъул вацал, цадахъго гьез гьаниб бачӀунеб буго нилъер диналда данде кколарел жал. Цин нилъер Дагъистаналъул гӀадатазда данде кколарел жал. Ну, кинса батананиги бокьа нилъее гьеб бокьунге, гьел туристал Дагъистаналде рачӀунел руго. РачӀинчӀого гьеб гьукъизе нилъер кинабгӀаги ихтиярги гьечӀо, нилъер бажариги гьечӀо. Законалъул рахъ борцананиги гьечӀо, диналъул рахъ борцанани, рачӀа цо гьадин жоялъул пикру гьабизе, рачӀа нилъ раккизе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазул, табигӀиназул, табигӀу табигӀиназул тарихалде. Гьев аварагги гьел асхӀабзабиги, радияллагьу гӀангьум, жалго жидееги гӀун, нижеца нижерго дин гьабила, нужеца нужерго дин гьабе абун чӀечӀелъулха эл. Гьез хӀал кӀвараб къуват кьуна, чурхдул, рухӀал къурбан гьаруна, магӀишат, хъизан-лъимал рехун тун, ватӀан рехун тун ана гьел Аллагьасул калима халкъалъухъе щвезабизе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахӀи халкъалъухъе щвезабизе, Аллагьасул нур халкъалъухъе щвезабизе. Гьедин бачӀараб буго Дагъистаналдаги дин ислам асхӀабзабазул заманалда, радияллагьу гӀангьум. Жакъад нилъ къватӀирего рахъизе ккечӀого, Нилъехъе рачӀунел руго дин батӀиял чагӀи. Нилъее Аллагьас рес кьолеб гӀадин буго нилъерго диналъул берцинлъиги эзда бихьизабизе. ХӀатта жеги диналъул рагьун эзие бицинегицин квалквалги гьечӀо лъилниги сундулниги. Гьедин эб бугеб заманалъ гьел туристал Дагъистаналде рачӀуге абун гӀурхъи чӀвайги, цинги гьебги битӀараблъунги бихьулеб гьечӀо. Гьел гьанир рачӀиналъулъ Аллагьасул цо маслахӀат батилин ракӀалде кколеб буго. Элъ дие бокьун буго жакъад гьеб кӀиябго рахъги борсун, цо данде кквей гьабизе, сравнение гьабизе, тарихалъул мисалал хӀужаялъеги рачун, гьел туристал Дагъистаналде рачӀин лъикӀищ бугеб яги квешищ бугебали. Нилъеца мисаллъун тарихасан бачина, цо дагьаб гьеб туристазда борцун данде ккун гьаб мисал дагьаб грубый, согӀаб кколеб бугонаниги, тарихалдасан нилъеда лъала монголал абулел чагӀи, татаро-монголал. Кин гьел лъалел, сундалъун эл машгьурал? ТарихчагӀаз хъвалеб буго, гьезул гӀадинаб къуватаб кӀудияб империя тарихалда жаниб букӀинчӀила абун. Цинги гьез бищунго эзул къуват империялъул бугеб заманалъ, цинги эз рахъарал ракьал, гьединал ракьал жеги дуниялалда лъицаниги рахъун рукӀинчӀо. Нилъ дуре картаялде балагьанани, цинги Центральная Азия, Южный Сибирь, доваса цинги Восточная Европа, Ближний Восток, Китай, Тибет, гьелгощинал кӀудиял ракьал рахъарал чагӀи рукӀана гьел, гьелъ машгьурлъун руго. Дие гьеб бакӀалда гьоркьосан бицине бокьун буго гьез гьадаб именно Ближний Восток, ай бусурбабазул улкаби рахъулаго ккараб цо тарихияб хӀужаялъул бицине бокьун буго. Гьезул байбихьи нилъеда лъалаха тарихалда, историялда машгьурав чи вуго Чингисхан. Чингисханасул васасул вукӀарав вас ккола, дун мекъиса ватичӀунани, Хулагу. Гьесул заманалъ щвана гьел гьал гӀарабазул улкабазде. Гьесул заманалъ бахъараб буго, доб мехалъ исламалъул пачалихъ, исламалъул центрлъун букӀараб Багъдад. Доб мехалъ исламалъул цевехъан халифалъун вукӀана МугӀтасим Биллагь абулев цевехъан. Жиндир я гӀакълу гьечӀев, я жиндир диналъул кӀудияб ургъел гьечӀев, дунияласан хӀалкӀвараб кеп жинца босулев чи. Гьев Хулагуги эсул гьеб кӀудияблъун бугеб къуватаб аскар тӀаде бачӀунеб эсда лъалеб бугонанигицин, эс гьабичӀо щибнигӀаги тадбир бусурбабазул уммат цӀунизе. ХӀалкӀвараб кепалги росун, хӀатта гьеб Багъдадалъул сверухъ ралел дол къадазда аскӀове гьев Хулагуги эсул кӀудияб гӀаскарги гӀагарлъараб мехалъгицин, гьев чи вукӀана жиндир гъаравашалги цере тӀамун, гъол кьурдизеги тӀамун гъозасан кеп босулев. Дов Хулагул чагӀаз досул гӀаскаралъ жанибе бараб чӀор, об цо чӀар доба гордухъан жанибеги бачӀун, асул кьурдулев йикӀарай гъараваш чӀван гӀебеде лъураб мехалъ дагьав вигьана гъов. Гъо чӀоралда хъван бугоан гьадинал рагӀаби. Гьел руго Ибну Касир абун вуго тарихчи, гьесул Аль-Бидаяту ван Нигьаят абураб тӀехь буго, тарихалъул кӀудияб тӀехь. Гьеб чӀоралда хъван букӀана гьадинал рагӀаби: «إذا أراد الله إنفاذ قضائه وقدره أذهب من ذوي العقول عقولهم». Аллагьасе бокьараб мехалъ жиндир хӀукму-къадар билълъинабизе, гӀакълудул бетӀергьабазул гӀакълу нахъе босула Аллагьас абун. Гьеб хъван букӀана гъо чӀоралда. Виххана гъов, тӀуркӀана гъов. Амма кватӀун букӀана, гьабизе рес бугеб жо букӀинчӀо щибниги. Гьас хӀукму данбана, ав кӀанцӀана вазирасухъе. Вазир вукӀана асул хиянатчи. ТӀасан вихьизе гъодинав, авги вокьулев, асие хъулухъ гьабулевлъун вукӀанаги, гъов чи вукӀана хиянатчи. Гъосда данбана, гӀакълу данбана, щиб гьабилеб, кин гьабилеб абун. ХӀатта гьагъаб сагӀаталъгицин, чӀорги речӀчӀун жиндир гъараваш чӀвараб мехалъгицин, ас жиндир ГӀаскаралда жиндир рагъухъабазда гъос приказ бачӀинчӀила къватӀибе жегиги, рагъизе хӀадуре абураб. ГьедигӀанги цо тату хварав, гӀакълу гьечӀев, мехтун вукӀана гъов мехалъги гъов. Гьанже гӀакълу данбараб мехалъ, асул вазирас гъосие гӀакълу кьолеб буго дов Хулагугун дандчӀвазе, ай къотӀи-къай гьабизе, перемирие гьабизе къватӀив вахъа абун. Вахъун вуго къватӀиве, ритӀулел руго гъосул чапарал. Хулагуца бачӀунеб буго жаваб: мунго цохӀо вачӀун къабул гьавуларо, дур шагьаралъул, дур хилафаталъул абулебщинал чагӀи, гӀакъилзаби, амирзаби, гӀалимзаби абулебщинал чагӀиги рачун жиндихъе вачӀа, гьеб мехалъ къабул гьавила абун. ПалхӀасил, 700-ялде гӀагарав бищун цересел абулел чагӀиги рачун гьав къватӀив вахъун вуго Хулагухъе. ВачӀараб мехалъ, кӀалтӀа чӀезеги гьавун, гьебгощинал чагӀи къабул гьабизе рес букӀунаро, мунги цадахъ 17 чиги, хутӀаразул чӀухь базеги ккола, гьадинго жанир чазеги бегьуларо абураб гӀиллабаги рачун, гьавги 17 чиги жанивеги виччан, хутӀарал чагӀи чӀухь разе рачунел абун багьанабиги рачун, киналго цадахъ гӀебеде чӀвалел руго абулебщинал чагӀи. Хадуб гьаб кинабго жо бихьулеб буго асда халифасдаги. Гьелдаса хадуб гьав вазирас, асул хиянатав вазирас цӀаралги кьун, дов жеги чӀвачӀого хутӀарал гӀалимзаби, мажгиталъул имамзаби, Къуръан рекӀехъе лъалел чагӀи, цо-цоккун, цо-цоккун цӀаралги кьун, цӀарги ахӀун, хабал ругеб бакӀалдеги ракӀарун, Ибну Касирица хъвалеб буго нахъеги гьебго тӀехьалда, гӀи хъолеб гӀадин хъолел рукӀанила гӀалимзаби абун. Гьебги асда бихьана кинабго. Гьелдаса хадув вачана асул лъабавго вас. Бищун кӀудияв вас чӀвана, гьоркьохъев чӀвана, лъабабилев асир гьавуна, лъабайго асул ясги асир гьаюна. Асда цебе бихьулеб буго кинабго. Хадуб гьев Хулагуца жиндир рагъухъабазда лъазабуна нужее Багъдад хӀалалаб бугин абун. Щиб гьеб хӀалаллъиялъул магӀна? Бокьани бикъизе, бокьани чӀвазе, бокьани руччаби басра гьаризе, бокьараб гьабизе ихтияр кьуна гъозие. Гьеб мехалъ хъвалеб буго тарихалъул тӀахьазда. Гьал Хулагул рагъухъаби унаанила рукъалъ кӀутӀулаан гъоба, рагьичӀонани бекун нуцӀабун жанире унаанила. Гъол къватӀире тӀохде лъутараб мехалъ, жанир рукӀарал чагӀи бихьинал, руччаби батӀалъи гьечӀого, тӀохдеги рахъун, гьез гьенир цоял хъун, цоял чӀван, гьадаб цӀад бараб мехалъ, гонгал кин чвахулел, гьеб хӀалалъ чвахулел рукӀанила гьеб къоялъ Багъдадалъул тӀомазул гонгал биялъ. Гьединаб пасалъи гьабуна гьес. Гьанже нахъе хутӀун вуго гьав халифа. Гьав чӀвачӀо, щайгурелъул асул мурад букӀана хутӀа-хутӀаралги, ас цӀаралги кьезе, хутӀа-хутӀараб Багъдадалъул бугебщинаб бечелъиги къватӀибе кьезе, гъодин кьезеги кьуна ас. Гьанже асде ирга щвараб заманалъ, гьав чӀвазе ирга щвараб заманалъ, асул Хулагул кумекчагӀаз абулеб буго, нилъеца гьев бусурбабазул цевехъанасул би гӀодобе биччазе бегьуларо. Ракьалда би биччазе бегьуларо. Жакъад гьечӀонаниги, метер гьечӀонаниги цо пуланаб къоялъ жодор халифасул бидухъ эз бидул рецӀел босизе бугин, эв чӀвазе кколин би баккулареб хӀалалъ абун. ПалхӀасил, сон церекъадги жиндихъе кӀуди-кӀудиял делегациябиги хьвадулев вукӀарав, кӀудияб жиндир цӀарги букӀарав гьав хан, МугӀтасим биллагь, бусурбабазул цевехан, би баккулареб хӀалалъ, тӀубараб кӀудияб гӀаскаралъ тӀасан хьвадун, цояз кьабун, хӀатӀаз рухӀ бахъизегӀан би гӀодобе тӀинкӀизе биччачӀого хвезавулев вуго. Гьединаб ккана хӀасил. Нилъеца гьаб щибизе бицунеб? Гьединаб кӀудияб пасалъиги гьабурал гьел монголал, Багъдадги бахъана гьез, кинабаги щущазаги гьабуна гьез, гамчӀида гамачӀ течӀого. Бугебщинаб исламалъул бечелъи, гӀелму, тӀахьал, библиотекаби элги рухӀана гьез. Ай, тӀубараб ихтияр гьабуна исламалда тӀад. Аллагьасул рахӀму цӀоб букӀун гуреб ани хъвалеб буго тарихалъул тӀахьазда, нилъеца хадуб бицина гьелъулха. Гьазул чагӀазул церехъабаз, цо хасал чагӀаз ислам босун букӀун гуреб анани, гъозул ирга щвезе букӀанила Мадинаялдеги Маккаялдеги. Гьанже бахъана Багъдадги. Цо инчӀо гӀемер санал, цо хасал чагӀаз гьал монголазул, татаразул, гьез ислам босана. Балъго босунги, тӀатун босунги. Жеги ана дагьал санал, дов цебе босаразул кӀиго нуха цӀикӀкӀун чагӀаз жеги ислам босана. Гьанже хадуб цо заманалдасан ислам босана живго гьав Хулагул васас. Исламги босун эс цӀарги хисана АхӀмад абураб. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ буго гьадинаб жо хъван тарихалъул тӀахьазда, гьебго Ибну Касирица. Гьес ислам босанила بتأثير الشيخ الصوفي كمال الدين عبد الرحمن الرافعي. РафигӀияб тӀарикъаталъул вукӀарав, тӀарикъаталъул устар, суфи, Камалуддин ГӀабдуррахӀман абулев, гьев устарасул хьвада-чӀвадиялъ, гьесул вукӀа-вахъиналъул, гьесул гӀамалалъ асар гьабурав гьас ислам босанила. Хадуб гьеб Багъдад бахъун 38-абилеб, 39-абилеб санал рукӀана. Ислам босана жеги гьев Хулагул васасул васас. Гьаб тарих кӀудияб буго, гьаб тарих монголазул Багъдад бахъиялъул къокъ абун абулеб буго. ФалхӀасил, 100 лъагӀел данде щвечӀо, гьадаб Ближний Востокалдехун рукӀарал гьал монголазул церехъабаз киназго ислам босана. Киназго ислам босана. Гьанже цо гӀакълуялда борцанани, цо пикру-хӀисаб гьабунани, диналъул вацал, хириял бусурбаби, букӀунаха гӀемерисеб мехалъ гӀаксалда. ТӀаде кӀанцӀун гьаз Багъдадги бахъун буго, исламалъул центр. Гьазухъ тӀаде рачӀаразухъ жидерго динги буго, жидерго культураги буго, жидерго рукӀа-рахъинги буго. ГӀемерисеб мехалъ къагӀида букӀунаха, тарихалда нилъеда лъала, жидерго жо билълъинабула. Амма гьазул гӀаксалда ккана. Гьазул ахиркъадги киназго ислам босана. Суал буго, щай? ГӀилла щиб гьеб бакӀалда, хӀикматаб жо гьечӀищ гьеб? ТӀаде кӀанцӀарал чагӀаз гъоркь рукӀаразул дин боси. Гьалъие гӀилла буго гьадинаб. Доб мехалъ дов МугӀтасим абулев ханги, дол гӀадинал цоги-цогидал рукӀарал церехъабиги, дуниялалъул гуреб, диналъул ургъел гьечӀел чагӀи рукӀананиги, жалго гӀам гьабун бусурбаби, чанги-чанги яхӀ бугелги, муъминзаби, гъоб камун рукӀинчӀо. Гъо тӀаде монголал рачӀунин абун, гъоз дин бичичӀо, гъоз дин хисичӀо, гъоз дин цӀунана. Гьал тӀаде рачӀарал монголазда бихьана гъозул рокъоб, бусурбабазул рокъоб букӀунеб, эбел-инсудехун лъималазул, лъималазул эбел-инсудехун букӀунеб бербалагьи, гьоркьоблъи. Мадугьалихъ букӀунеб бихьана гъозда, кинабго бихьана гъозда. Гъолъ асир гьарурал, гъолъ хӀайран гьарурал чагӀи гьаз, цин тӀоцебе байбихьуда балъго, цинги тӀатун, цинги хадув гъов ханасул Хулагул лъималаз гьагъадин иргад гьабун ислам босана. Жакъа, диналъул вацал, дица мисал бачана гьадинаб данде кквеялъе. Нилъехъа рачӀун руго туристал, тӀаде кӀанцӀаралги гьечӀо. Нилъехъа щибниги бахъунги гьечӀо. Нилъер Дагъистаналъул тӀабигӀаталъул берцинлъиги бихьизе, нилъер гӀадамалги рихьизе, нилъер культураги бихьизе рачӀарал цинги чагӀаздасан нилъ гьеб хӀалалъ хӀинкъизе ккараб жо гьечӀо нилъее щибниги. ХӀинкъизе ккараб жо буго цо гьадинаб. Нилъ нахъоги Дагъистан тарихалде раккараб заманалъ, доб имамасул гъазават бугеб мехалъ букӀа, кӀудияб ватӀанияб рагъда букӀа, батӀалъи гьечӀо. КамичӀо нилъеда гьоркьор дагъистаниял, жудоца гӀарцухъ дин бичаралги, камичӀо гӀарцухъ ватӀан бичаралги, жудое звание, цӀар щвезе гӀололъун хиянат гьабуралги камичӀо гьел чагӀи. Жакъа гьаниб нилъехъе рачӀарал туристаз, хириял бусурбаби, гьез барахщичӀого гӀарац буго хьвагӀулеб. Кваранихъеги квегӀихъеги бикьулеб буго гьез гӀарац, лишь бы жудое рахӀат кеп гьабизе щваралдаса нахъе. Ва гьединаб мехалъ, нилъеразда гьоркьоб камулел гьечӀо, гьеб гӀарац гъурущ бихьараб мехалъ бер биххулел чагӀи. Гьелъие бокьун буго хасаб хитӀаб гьабизе. Гьаб камераги гьоркьоб ккун, гьезие нухмалъи гьабулеб, бокьани гидал абе гьезда, бокьани туроператорал абе гьезда. Нужеда бараб жо гӀемераб буго. Нужее гъурущ кьолеб бугин абун, цинги динги яхӀги, нилъер Дагъистаналъул намусги ничги бичизе кколаро, гъурущ дуе щолеб бугин абун. Заман уна. Кида къадги нужеца гьабураб жо, лъикӀаб батаниги квешаб батаниги, тарихалъ нахъе тола. Нужее бокьун батанани нужер лъикӀаб цӀар хутӀизе халкъалда жаниб, нужеца цинги гьел чагӀазе гъурщихъ динги бичунге, Дагъистанги бичуге. Гьелда тӀадеги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ТагӀиса гӀабду динари ва диргьами». ТалихӀ къана, яги талихӀ къайги абун дугӀа гьабулеб буго аварагас динаралъеги диргьамалъеги, ай гъурщие лагълъи гьабулев чиясул. Хадубги абулеб буго: «ТагӀиса вантакаса ва иза шика фалан тукъиша». ТалихӀ къайги эсул, гъурщие лагълъи гьабулев чиясул, гъурщихъ дин бичулев чиясул. КӀалагъоркье гӀодове ккайги гьев, тӀаде вахъунгеги, чӀого хутӀайги, харкӀас лъайги. Жинда доб зазил хӀу ракъанани, къараб жинда бахъизеги кӀогеги, кӀолесги бахъугеги абун. Ай, гъолъул магӀна, жинде цо балагь щвараб мехалъ, жинде кумек гьабулев чи жинде вукӀунгеги абун дугӀа гьабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Элъцинги нужеда бараб жо гӀемераб буго гьеб церехъабазда. Гьел гидал, цинги туроператорал нухмалъулел чагӀазда бараб жоги гӀемераб буго. Гьанирги рачӀун дол туристаз гъурщихъ гъоз бокьараб жо гьабулеги бихьанани, гъозул тӀабигӀат-гӀамалги бихьанани, кинаб хьул гӀаги букӀунеб Дагъистаналъул халкъалъул хӀакъалъ гъоз лъикӀаб рагӀи абизе? Гъозда ракӀалде ккелаха доре щвараб мехалъ, ва нижерго культураги, нижерго рукӀа-рахъинги азасна гӀемер лъикӀаб буго гури абураб жоялъ. Гьелъ нилъ гъозе учузлъизе руго, нилъ гъозе басралъизе руго. Ва хадуб нилъее жакъада цохӀого цо эл гидазе тӀамун течӀого, гьел туроператоразе тӀамун течӀого, щинасе буго хӀалтӀи. Имамасеги буго, бегавуласеги буго, хӀакимзабазеги буго, гӀаммаб халкъалъе киназего буго жакъа хӀалтӀи. Имам АхӀмадица ва Абу Давудица бицараб хӀадисалда Ибн ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, жинда аварагас абулеб рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иза табаягӀтум бил гӀинати», нужеца бича-хиси даран гьабизе байбихьараб заманалъ, гӀинат абулеб шаргӀалда гьукъараб рибаялъул къагӀидаялъ, «ва ахазтум азнабал бакъари», нужеца нужер гӀачиязул, оцазул рачӀалги ккураб заманалъ, гьелъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз, я гъозе рехьлъи гьаби, яги гъоздалъун хур бекьи. «Ва радитум биззаргӀи», нужерго бекьулеб хурги бекьун, магӀишатги гьабун, гьелда разилъун нужги чӀараб заманалъ, «ва тарактумул жигьад», нужеца жигьад Аллагьасул нухда, Аллагьасул дин цӀуниги тараб заманалъ, «саллаталлагьу гӀалайкум зуллан ла янзигӀугьу хӀатта таржигӀу ила диникум». Аллагьас нужеда тӀамизе буго гӀодобегӀанлъи, инжилъи, басралъи, нуж тавбуги гьабун, нужерго диналдаги руссун гурони, нуж жиндасан хвасарлъулареб абун. Гьалъул магӀна кколаро хӀадисалъул, гӀачиял хьихьуге, хур бекьуге абураб магӀна. Гьалъул магӀна ккола диналде къо ккараб мехалъ. Нилъер ватӀаналде къо ккараб мехалъ, дин цӀунизе ккараб къоялъ. Жижу чи жинди-жинди магӀишаталдаги вуссун, доз имамас гьабе, имамас доз гьабе, хӀакимзабаз гьабе, хӀакимзабаз гӀаммаб халкъалъ гьабе абун, жудор-жудор магӀишаталде руссун чӀараб заманалъ тӀаде тӀамизе бугила басралъи. Ва ахир гьабун абизе бокьун буго, хириял бусурбаби. Гьаб жо гьаб нилъеда бихьулеб жо, туристал гьанир рачӀун, гьаб жо буго гӀицӀго байбихьи, гьаб буго только начало. 15-20 сон ун хадусала, яги нилъер халкъ релълъине буго туристазда, яги туристал релълъине буго нилъеда. Гьеб кӀиябго бараб буго нилъер халкъалда. Аллагьас тавфикъ кьеги щинав чиясе, нилъер умумуз нилъехъе щвезабураб дин нилъеца наслабазухъеги кьезе, динги цӀунизе, къвакӀунги чӀезе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.